uPetros ethethile bavele bonke bavuma. That is why mhlawumbe akabekho ophinkisayo xa uPetros ethethile. Zitsho iBible scholars zithi mhlawumbe uPetros wayethethela bona bonke. Hallelujah. Amen. But kwabonakala ingathi eyona mpendulo uYesu ebeyifuna kulombuzo yile uPetros uchane ucwethe. Kwathi ekugqibeleni kwathiwa ke ningaxeleli muntu ukuba ndingubani. Amen. Amen. Why? uYesu xa ephendula impendulo kubafundi okanye ebuza lo mbuzo kubafundi wayesele ephile ubomi bakhe nabo. Amen. Amen. Wayesele ethethile nabo. Wayene relationship nabo. Amen. Amen. Think about this. Mhlawumbi ekudeni be relationship yabo naye babembonile ngemini awayevusa ngayo uLazaro. Hallelujah. Amen. Babembonile ngemini ekwakusiza kuye uNathaniel omnye wabafundi bakhe bokuqala. Awathi uYesu xa embona wathi kuye wena ungumSirayeli ngenene. Wathi omnye kutheni usitsho Nkosi yami? Wathi ndikubonile ngelaa xesha ubuhleli phansi komthi ucamanga ngezinto zikaThixo bendinawe ngelaa xesha. I was with you then. Kuthiwa wathi awutsho. Wathi uNathaniel kuYesu wena ungunyana kaThixo. Because ngokwesiyuda xa umuntu ehleli phansi komthi womnga ushushu. Amen. Amen. Phambi kwakhe ibiyindawo yabo ye-meditation. Xa bemeditata bebehlala phansi komthi womnga. Ngokohlobo uNathaniel wayehleli ngalo. But uYesu wayengekho physically xa uNathaniel wayehleli phansi kwalowo mthi. Wathi awuthi xa esondela kuYesu wathi Yesu ndikubonile ngelaa xesha ubuhleli phansi komthi bendinawe ngelaa xesha ubuhleli phansi komthi. Wayazi into yoba ngelaa xesha bendihleli phansi komthi bendicinga ngoThixo. Bendithandaza. It might be God alone onoba andazi uba ngelaa xesha bendiphantsi komthi and bendithandaza. Wayi-acknowledge into ethi uYesu lo unayo into emdibanisa noYehova uThixo. Amen. Ngelaa xesha uPetros wayezama ubamba inhlanzi kunye nomntakwabo ubusuku bonke bengakhange babambise nto. Wafika uYesu sele kusisa. Hallelujah. Amen. Wathetha nabo wathi phosani kwakhona umnatha ngasekunene. Babambisa inhlanzi ezininzi. Bathe emveni koba bebambise inhlanzi ezininzi emveni koba besokole ubusuku bonke bengabambisa inhlanzi bathi xa kuthethe uYesu babambisa inhlanzi ezininzi kuthiwa uPetros wawa ngobuso elinxwemeni wathi suka kuMnkosi yami ndingumuntu. Wam-acknowledge uYesu as uThixo. Amen. Ngelaa xesha uYesu wayehamba phezu kwamaza olwandle bevelelwe luqhwithelo endleleni kwihambo yabo abafundi. Bambona uYesu ekuzeni kusa ehamba phezu kwamanzi olwandle engatshoni. Amen. Kuthiwa wathi awukhwela enqanaweni bawa ngobuso bathi kodwa wena. Amen. There are so many instances apho uYesu engakhange athethe nto kangako wabaprovela into ethi kukhona ubudlelwane phakathi kwakhe noThixo abamaziyo njengoYehova bengamayuda. And phezu kwazo zonke into uYesu azenzileyo unamazwi awathethileyo uYesu aspecific ngaye. Wathi kubo ngenye imini wathi yabona mna ndilisango lezimvu. Hallelujah. Amen. Ndisisonka sobomi. Ndikukukhanya kwehlabathi. Hallelujah. Amen. Wathi ndimi inyaniso, ndimi indlela, ndimi ubomi. Akukho namnye oyakubawo engayingam. Amen. So out of yonke lo information banayo ngoYesu, mamelani bazalwane, umuntu onofika athi uyinto akunakwanela ukuthetha kwakhe ngaye. Ngaphezu kokuba eyona nto umuntu ayiyo siyibona kwizenzo. More than what you can say
you are. Sizawubona out of your life, out of the fruits of your life, then we will know into bakahle ungubani. Yolonto uYesu xa ewonisha kwa aba bafundi malunga nabaprofeti bobuxoki nabaprofeti abalungileyo. Uthe xa ethetha ngabaprofeti bobuxoki wathi nizawubabona only ngeziqhamo ngoba bazawuza njengezimvu zambethe ufele lwemvu. I mean njengengcuka ezambethe ufele lwegusha. Amen. Amen. Only nizawubabona ngeziqhamo qha. So eyona nto idefine le nto ingumntu ayiyonto ayithethayo kangako ngaphezu kokuba udefinwa umntu zizenzo neziqhamo zezenzo zakhe. Hallelujah. Amen. So noYesu emveni bethethe nabafundi ephile nabafundi ene-relationship nabafundi, he came to a point apho ababuza khona lo mbuzo uthi, what do people say that I am? Baphendula ngohlobo abantu ababona ngalo, waphinda wathi nina ke nithi ndingubani? Bathe xa bephendula ndiyacinga. Amen. Amen. Njengomfundi wesibhalo ndiyacinga badibanisa onke la mava intetho kaYesu ngaye. Ebengenawo ma uYesu athi ndinguthini? Ndimnyana kaThixo. Ndingwasemazulwini. But zikhona isigns ekwakufuneka azinike. Amen. Awugqiba sibone ihambo. Sibone isiqhamo sesenzo. uYesu waziprova ngentetho, waziprova ngehambo kubafundi. Sikhona izinto abathe xa bembona ezenza, xa bemva ezithetha basindwa. Eyokugqibela kwizinto zonke uYesu azenzileyo yileyo vuka ekufeni. Wabatywina xa evuka ekufeni wababonisa into yobana I am God. Ngoba bonke abaseki bonqulo lonke olukhoyo emhlabeni xa kukhangelwa amangcwaba abo amathamba ayafumaneka. But nguYesu yedwa onengcwaba elingenamathambo. Wavuka ekufeni waloyisa ingcwaba nokufa. Amen. Hallelujah. Amen. Ukamadoda amakhulu enze into ezimangalisa